Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. De gaandata u Akademi ati osu nöö a wan kuutu di bi hoi a neigi daka u mei di pasa aki ku president Chandrikapersad Santokhi, nöö de tyai kon a fesi taa a bi o bunu ee gaanlanti bi sa seti wan bestuur di ta luku soni u de gaandata, ta luku soni u de ati osu. Sö de tyai kon a fesi. President Santokhi tyai kon a fesi taa a bunu taa de tyai di soni de kon a fesi, de o luku ën finufinu, ën de kai taa gaanlanti o luku ën finufinu, ma sosei tu oto soni di de tyai kon a fesi ku wookomakandi ku de ati osu u bakaa köndë seei, gaanlanti o luku finufinu unfa soni u di pisi dë musu waka. Di fesiman u di Platform u de Kabiteni ku Basiya a disi a u Bookopondo, nöö a tei waka komiti president Santokhi a tu de wooko teni daka u mei. De sindo fan aba de soni u Bookopondo, de soni de ta pasa a Bookopondo di singi u de köndë, ma sosei tu di wookomakandi u de kabiteni ku basiya ku gaanlanti ku de bedrijf a Bookopondo. President Santokhi hakisi taa a bi o bunu taa a tu wiki dendu u wan gaan kuutu bi sa hoi a Bookopondo ku de kabiteni ku de basiya u sindo fan möön fini aba de lö soni aki. A tu de wooko teni daka u mei nöö a di Marriott Hotel na ala sö de lanceer di Bevolkingsbeleid 2021-2040. Na ala sö minister Bronto Somohardjo tyai kon a fesi taa a dë belangrijk taa gaanlanti musu mei beleid go miti di foluku, ma u du di dë nöö belangrijki soni musu buta a pampia. Sö ën hedi mei de sikiifi di beleid aki, ën de lanceer ën, ën de o mei möiti a de ten di de a fesi ta ko u mei bunu beleid go miti di foluku. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.